Hey msiyanga mfondini. Hey Lux. Ufika ndisebenza apha kwam mfondini. Uyabona mfondini. Ndifuna kubetha umoya. Hey inkulu le yadi yakho. Mfondini. Hayi inkulu le yadi. Uvela mfondini. Mfondini ngoku ndisuka phaa kum mani bendike ndafumana nje iiwashana zambini ndiqonda mandize mani nalo mcimbi apha kwenzela into yokuba ya Ublek omnyama. Mfondini Hey. izokhawuleza ifike mani siphume kwikhendini ka Nam kaloku mfondini intloko ibishushuku. Uncedile mfondini. Kuhle kuhle. Heyi mfondini. Ulibele kungezi nje apha kum wena. Izinto ezingaka ezenzekayo. Kwenzeke ntoni? Hey! Ezazidwangudwangu uRhadebe. Yabona ezazidwangudwangu uRhadebe. Urhadebe, urhadebe. URhadebe lo kaSam. Eke. Geke. Ngalaa mini udlula apha. Yabona ngalaa mini udlula apha. Ya. Hey! Ezingaka endizivayo. Thixo wenze ntoni urhadebe? Kuthiwa ulwe nalaa nxakanxa kanonsense mfana. Apha next door, Mary. UMary isigamtlam esi. Ugwagwa lo. Yhu, walaa ntwana ilikrwala. Yima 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 angathi urhadebe ephele ngaka aphinde ayolwa nesigumasholo sesigamgam. Kuthiwa fondini imte gwa gwa yamti gwa. Kodwa enkqasini watsho gwa. Hayi fondini. Wangaka uRhadebe. Uphi ngoku urhadebe sithetha nje uphi ngoku urhadebe? Noba ukwesi sibhedlele kuthiwa sikhulu. Thixo wam urhadebe. Amntu rhoba, amntu rhoba. Uphi ungayonqanda nje? Kaloku akakwazi umntu obhinqileyo uphakamisa isandla endodeni amadoda ekhona. Urayithi oyindoda abethe umntu obhinqileyo. Uqalele phi? Yile nto ndibuza uba ubuphi wena. Uyawuzazi uzixelela ngenye imini apho kodwa andiyazi uba ngumgoko. Futhi he kakalele kakalele. Kuthiwa fondini umgoko. Fondini. Thini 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 ntangam fondini akemane. Thini ke thini. Hey fondini. Hayi man akho nto mfondini. Thini? Hayi man, hayi intoni unicofacofa la. Hey Hayi asanonicofa. Hayi man ntakam man. Hayi man mfondini, intoni unolwimi wena ndikuva ukhwaza ngam ngoku ndikude phaa uburhadebe urhadebe. Nguwe wedwa urhadebe apha kwezi zitrato azinankuncokola ngabanye oorhadebe. Wesi ungcola ngento oyaziyo uba bendisanda kwenzani izolo enext. Ungcola ngayo ngoku kuthiwa mfondini. Ugwabhuza. Awuthi bhabha. Kwenzeke ntoni mfondini? Uyaphila futhi. Sirayithi mana akho nto no akho nto urayithi wena. Urhazukile mfondini, urhazukile. Madoda akho nto akho nto. Kwenzeke ntoni mfondini? Wena nje banam ndivukile man. Hey, hey madoda hayi andiyazi ndenze njani. Hayi andifuni uxoka. Wenze ntoni mfondini ndiya because ingathi usenabo nobumbatshambatshana. Umbatshamba. Andiyazi kwenzeka ntoni. Yile nto ndifuna uyibuza apha kutalokusi. Andiyazi uba ndenze njani. Kaloku mna ndigqibele ndihleli nawe apha. Kuthiwa mfondini. Ndathi ndivuka phalaphala ndisaniboni. Kuthiwa mfondini. Ulwe nalo nonsense mfana. Walapha enext door. Nonsense mfana lo. Isigqomgqom. Umntu kamesa. Uphinde uthi ngowam ngumntu kamesa. Kuthiwa ubudumbu ungaka iweekend yonke udumbu ungaka ungaphumi nophuma. Ndivukela, mamela ke, ndivukela kuloo nto mani. Ndivukela kuloo nto. Ndithi xa ndiphuma ndiyaxelelwa ngulo mntana ulapha phakam kwam uba bhuti uyayazi into oyenzileyo. Ndithi phi? Kuthiwa kulo Simo. Siyabuya ke ngoku ingqondo ndiyakhumbula ndijijisana naye ke. Usilwa, usilwa. Uyawanxila amazimba. Uyawanxila amazimba ntanga. Madoda, a inkulu into endiyenzileyo. Uyawanxila Hayi, inkulu amazimba. into endiyenzileyo Ngoku madoda. uplana Ndinentloni. uthini ke ngoku funeka wenze into kaloku. Le ndoda siyibethe ibhotile. Ngoku Hayi, siyawuya phasa kaniyekeni, man, Fondini. masiweleni, man, Kabamba apha msiyana fondini. Akama sendibeka Ngena nalo mhla kule Yothatha ndlini ibhatya ubuye. madoda ndiyabuthatha ibhatya. Thatha ibhatya. Andifuni nokuphatha kodwa andifuni nokuphatha. Uyeke Okanye ndingaseli ne. wena kaloku xa usele unento elwayo amanqindi wakho manezipringi ayafuna ureka so yiyeke into yokuthiwa butywala. Ye bhuti kuthathwe ngudumbe. Eh madoda. Masiye. Masiye. Andinakushiya ke umntanam lo. Kodwa ke ungayivezi. Man. Uyabona ke umntu obhanxekayo xenxilile isiphukuphuku nguwe not mna. Mna utywala ndibunxilile ebantwini. Hayi anazi bendiphinde fondini iyabetha nto. Jonga, unganqumi pha. Ube ngathi uwelwa ikheji. Unganqumi pha. Yimpama ube ngathi uwelwa ikheji. Yabona ke mina ngisho. Koko. Come in. Thi, hey. Mes. Akho mpimpi. Molweni. Molweni bethu. Heyi. Molweni bhuti. Hlala hlala ngapha, hlala ngapha, hlala ngapha, hlala ngapha, bhuti, hlala ngapha. Wena kanye, hlala. Hlala apha wena kanye udwanguza nje. Siyazi uyadwanguza uzibona ubona. Meza. Akho nto imbi mntakameli. Akho nto imbi bhuti. Eh. Hayi. Nirayithi wethu. Hayi siyaphela bhuti. Ubhuti lo ufuna ntoni? Madoda masenzeni le sizoyenza apha singabe sithetha uthetha wena uyazazi. Mntana Bhuti. Cha sizele lo. Foti thula. Awusoze ungabi naye kaloku dwana ngobusuku. Habo. Kuthenga ngqobozi, thenga ngqobozi, thenga ngqobozi. Sekhaya. Hayi hayi simbulela kulinga endodeni nami kaloku. Hayi. Fike abantu apha. Laa mntu ubumenza i-choke slam nanku apha uzokufuna. Ufuna ntoni endlini yam lo mfana? Nomeza namnye ubhuti welento. Ulibele kaloku udlala i-wrestling wena. Osembala? Hayi hayi. Ba. Hey, wasotweni nyema lapha kusavuya kusakuzoselwa apha kunxilwa apha endlini yam. Akuzoselwa apha. Bazofuna ntoni apha? Asiye phaa. Hayi bayaqhela. Meza wam. Oh, kokugqibela kudala ke nawe Meza man. Kodwa usaphila Meza wam. Hayi right meza right. Meza ndikugqibela kudala man. Ndiyakubona ke uhamba apha ezindlela. Kuthiwa ubhizi mntanam. Hayi ndiyavuya wena. Sizanga sizolungisa nje le nto manje. Beyililayo itheni ntwana lila. Ha, ndilile bhuti wam qha. Kukuzithoba mani ke ndenzile khandidala kakhulu. So ndibona ndinje, andikho right ngaphakathi mani. Andinalo nosizi walo mfana mna ndisibawule athi gate. Mary, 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 Mary. Umntu ngumntu ngabantu. Mary. Madoda kanibekeni nizothini ithini wena? Sicela njengabamelwane nanjengabantu bokuhlala kumele izinto xa kumoshiwe abantu bemoshene baphinde abantu bazilungise izinto ukwenzela into yokuba kuzolunga ukuhlala yava sizise lo mfana apha lo mfana ngumhlobo wethu Andiyazi. Uyamazi mwani wena makrwalasi. Ndandikhona ngokwawutshilo. Uyaqonda ya uyamazi lo mfana. Suthetha into zamadoda zonke, suthetha into zamadoda zonke. Yiva Futhi. kaloku. Uyexolweni. Urhadebe lona sifuna nike nimnike ithuba nile family nive ukuba ufuna ukuthini kuwe ngoba into ayithethileyo kuthi heyi isikhwankqisile nathi kodwa ke sacebisa into yokuba masimpheleke ukwenzela into yokuba bazolungisa izinto kule family. Hey uyikhabile le ntwana mama, uyikhabile isirhama senca entloko. Ah madoda njengatata walapha. Ndiyaniva. Yeah. Xa ungena eRhadebe simamele. Tata Molweni walapha. bamamele. Molo bhuti. Mama, ndiyayiqonda mani into yoba mhlawumbi awu. Linyembezi mani uyindoda into yiyo awuzobethwa ngoku. Akushuwa. Ubumenemene. Hayi andikhali, andikhali mntase. Andikhali. Mama. Hlala kakuhle mfondini. Ndiyayiqonda uba mhlawumbi bungasafuni kwanto edibanisa nam. Nangoku. Ndiyayiqonda sisigezo into endiyenzileyo kodwa mamam ukukuthembisa andizazi into endiyenzileyo. Awuzazi. Andizazi mama. Ebenxolile. Ubomi bam. Utywala nibutya njani, bonke, tata? mama, ndingumntu owenza izinto ngengomso sindibuyele kweli hlobo. Uyabona? Uyabona? Ndiyaxolisa mawumele. Amamenemene afana nawe ke Ndiyaxolisa, ndiwazi Mamumele. kufa. Meza. Aze ngenyembezi. Meza. Ndiwazi Meza. right through. Into endenza ndibe nje mawumele. Zange ndaphamisa isandla kowam umama ndizalayo. Kowam umama ndizalayo. Usizi ke alutyiwa mntanam alungomafutha. Mna ndibinalo nolusizi lakho kodwa ngenxa yoba uze nala madoda mabini. Ke. Lukhaya. Oh Meza kwethu. Umeza nobhuti. Ndawufane ndikuxolele. Ya madoda. Madoda sisekulo mbali. Okay. Kuthiwa ke ngesiXhosa uphekenye ngomhluzi wenye. Injalo. Injalo. Kuyenzeka into zakuthi kuba sendibona olu xolo sinalo. Khona ke le nto sesizoba kule nto nje sibhidene ngenxa le nto. Ya. Besiba siyalungisa kwanje. Ndoda phela. Madoda into eyenzeka la bhotile. Okay. Bendikhe ndacaba ke yiyo le sidibanisana ngoku. Ya. Ibishotile ngokwakhulula. Iphelile. Iphelile. Hayi ikhona. Hey, utywala futhi li apha endlini. Hayi. Hayi next door. Uyavuya. Uyatyela next door. Uyayibona ke laa nto ngoku? Njengasele. Uyayithanda wena into enendoda yam phakathi. Liya, Thetha yakho mntakwethu mani cancer, ube mama. indoda ungayeki fondini. Uyabona uba izinto bezingalungiswa ngeli hlobo ngendingaseli ngoku. Ngokwaseli. Uyayibona ke uba ngendingaseli Oh, ngoku. oh, no, ngoku. Uyabona Hayi, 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 hayi. Ijoke. Niyakuthanda ubutywala nina. Hey, madoda, before sibe kanti sicela indlela izinto zenhle, masesilungise into enye. Axoxe siyayeka le nto into ezalayo. Xa amadoda ezila nezinto, kuzafuneka into yoba izinto kuthiwe gada, gada, gada edodeni kwenzela uba indlela izoba Izenjezi. Hayi, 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 hayi. Khona le nto. Hayi, hayi. Khona le nto. Niyakuthanda ubutywala. Hayi, nihlale kakuhle, nihlale kakuhle.